DCGB! Ano nata? Ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Sabi ni Kuya Jun, bye ngayon, bye. See you on Friday ba, Kuya Jun? Pagbalik mo, Kuya Jun, dapat may pasalubong ka sa Kuya. So, pang-imas mo ako, digdi, Kuya Jun. Or kung posibleng, so nakakauli, digdi sa, sa boses. Sabi, Kuya, nald kang nadangog ko. Ano po, digdi, gari ngayon, nagbibinata ang boses mo, Angel. Sabi baga, parte ngayon kan buhay kan sarong tao. Kaya, whether I like it or yes, kaya punan ko siyang akseptaron. Yun na ini ko yan sa tigil sabing, sige ngayaan pa, palipas mo ki oras kan pagkaon. Pero syempre, happy birthday. Sa gabos ang sisilibra kan sila mga kumpliano na napagkaalda. Aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 8 na po kan Agosto 2023. Madaliun sa lang aldaw, mga nagkaperang simana na sana. Madangog ta na si Jose Marechay. Pero anong baga ko enal, arugwa ka mga panahon, last year or ka mga nakalihis na taon, talagang mamati mo na permi nag-uuran. Pero ilinga daw mo yan, grabe po ang init sa palibot kun kaya po duman sa mga maruluwas kan sa inang mga harap. Magdara po tabi kamunin pamandong, it's either payong, jacket, and then syempre duman sa mga nagbabiyarahe, luway-luway lang po kamo dahilan ta, digdi, medyo, sabi dyan sa may parting first district, medyo dyan, medyo foggy, or may nagkakaara ng mga, mga nagralaog baga sa mata, dahil dyan so padpad kang suhali sa Bulkan Mayo. Batiyon ko lang po nin happy birthday so dating City Fire Marshal kang Legazpi City kan anong taon lingaw ko garing kung anong taon. Basta si Sir John Gary Luna dating City Fire Marshal ini kan Legazpi Bureau of Fire Protection Legazpi nagsisilibar kan sa iyang kumpliano mo na napagkaaldaw. Happy birthday po sa inyo. And syempre sa kuyang barkad si Paulo Demetrio Bongo o Bongo. Tapos ikaw po siya Kuenal, it's either the 4th or the 5th. Birthday naman ngunya. Posible Kuenal, natotod na pagkahapon. Digdi, mabubulong na ining pasma ko. Kaso pigre-recommendar ni Sir Pio na iba man. So halo baga Kuenal. And then syempre sa iba pa man po nagsisilibar kan sa mga kumpliano na napagkaldaw. Happy birthday po sa Indo. Inuton ko lang po ining public service. Terak man kanini trasyo. Nailing ko, grabe ang effort kaining mag-type digdi sa sa samuyang chat box. Iga po nin public service announcement kay Crisologo A. Sunkuya. 81 years old. Dyan po ini sa barangay 42, Rawis, Legazpi City. May pig turnover po digdi sa station na sarong folder na may laog na senior citizen ID and booklet po kanini Sir Crisologo Sunkuya. Ini trash na Crisologo, lalaki ini, di ba? And then may ATM cards and may mga prescription for hypertension and kidney disease. Just in case po duman sa mga paradangog ta dyan sa may parte Canrawis, just in case po namidbidin do ini si Sir Crisologo Sunkuya, 81 years old ini. Taga dyan sa 42, sa barangay 42, Rawis, Legazpi City. Pakitaraman tabi na sa iyang itong sunaw, posibleng nawalat ini or nawaltak ini yung folder niya. Tapos syempre, senior citizen na din po baga, medyo malilingaw naman si tatay. Nawalat ini kung sa inja. And then tig turnover po inigdi sa DCGB. Baad tabi na nakakamin bid, tanyaw nigdian na sa iyang senior citizen ID and booklet na kay po na maray ini ko yan. Tapag halimbawa, nagbabakal siya kay mga bulo, nakakakuha siya dumanin discount
sa paagi kaining mga IDs sa ini. And then syempre itong ATM card. Kaya po paki-inform mo rin dyan. Mamanchap daw ako torotod-tod kan barkada ko dyan sa Barangay Rawis. Baad lamang tabi imidbid ini si sir. Takairak man magaparaanap siya kan sa iyang mga dokumentos na kinakaipuhan. And then syempre papaharani na po itong papaharani na itong burukasan kan klase. Malakas bang aga hali digdi saro sa mga personnel kan DepEd Legazpi STO. Tanganing i-promote man itong mangyayari nindang brigada eskwela. And then ang regional kick-off ceremony kaini ang gigibuon po dyan sa Gugun Central School sa August 14, next Monday po iya. Ang natandaan ko duman ko yan, ang tugon duman sa mga personnel o sa mga teacher, itong tigdi-discourage nitong pag-accept baganin na cash. Mas maray ngaya itong pag-donate na ngaya, it's either ngaya mga pako, mga pintura, and iba pang gagamiton para sa minor repair kay itong mga eskwelahan. Dapat na, syempre, kitang mga parents po dyan, magtarabangan po katadailan digdi, para masiguro na convenience sa paglaog kan mga klase. Na-experience ko dati, Kuya Nal, Diyan sa Kagbakong Elementary School, pag halimbawa, baga Kuya Nal, primerong klase ngaya, primerong aldaw kan karalasihan. Tapos, pag medyo mati ipaan palibot, di pa man yan Kuya Nal, nagpo-proceed sa klase. Tang kagibon kan mga estudyante, marilinig pa po yan kan palibot. Kaya digdi sa pinagtalaan na 1 week brigada eskwela, aside duman sa mga parents and teachers, naghahaga din tabangan syempre dito man lambag ang mga personnel kan DepEd. And then baka uman ang mga teachers, mga matitibay magkarpentero. Baka uman ang mga teachers matitibay magkumpuni kung ano ang diyan, ang mga problema. Lalo na itong sa electrical baga. Kaya naghahagad sindanin tabang sa mga stakeholders ninda. Ano ngayon yung mga stakeholders na ini Kuya Nal? Ito kung sa mga private organizations dyan and man iba-ibang mga grupo, nagdahagad sila dyan yung tabang, tanganing masiguro na convenient po ang paglawag ka mga estudyante sa August 29. Tama Kuya Nal, August 29 ang first day kan sa mga pampublikong eskwelahan digdi sa palibot. And then may patanid po ang Eco Waste Coalition manungod duman baga sa pagbarakal kaining sa mga school supply. Sabi digdi, sigun sa Eco Waste ang pagbakal ng mga school supplies, dapat na ikonsiderar ang mga gamit na warang toxic chemicals asin bako peligroso sa mga aki. Kay puanan da pong siguruhon na igwanin proper label itong mga babakalo nindong mga school supply. And then sabi digdi, igwa po ni na age recommendation and safety information. Bako kung arin nga ako ang pinaka barato, ito na lang ay ang babakalon which is data aram kung ano ang mga ginamit duman, and then data man sure kung ito ba ang safe sa tuyang mga aki. Kaya ba na dapat siguruhon na itong mga pigagamit baga halimbawa itong mga watercolors, itong mga Crayola. May unang bitan digdi ko ang Eco Waste Coalition. Sabi digdi, pipa iwas daan grupo kan mga magurang sa pagbakal din mga notebook na may PVC. Ano yung PVC? Alat ko na sabi digdi, notebook na may PVC plastics o ano man na may gamit na may marka na 3 o PVC. Bad sa mga masunod na daw, makakuha kita kaan key personnel o personals na pwedeng makapag-explain kung ano ini yung bagay na ini. Then syempre itong mga art supplies na may heavy metals, araw po kan lead containing crayon. Dapat po ang mga babakalon iyo ang mga non-toxic crayons, watercolors, asin, and clay.
Tanganing masiguro ta na ana po digdi na safe an sa tuyang mga aki sa indang mga gamito na mga school supplies. Maray na pagkaudto kay Sir, ano yung pangalan ni Sir Kilabot. Sabi na, kumusta po? I'm watching from Taguig. Kumusta man po ang pamilya Murandarte sa San Pantaleon, Magaraw. From SG Salvador Murandante from Taguig. And then kay Sir J. Balisoro, nakaantabay po ngunyan from RRJ Subdivision dyan sa Ginubatan. And then kay Sir Henry Bernaldez Ibuenga, nakaantabay man po ngunya na pagkaudto. Ano pa man Kuya Nald? Sabi ni Kuya Nald, tigiling-iling, Kuya Nald, maawa ka sa boses ko. Ang nakaibanan ko po sa Lada Technical, si Kuya Ronald Baldo. Oy, kulibat ko po pala, duman sa mga nakakasubaybay pala, itong sutulong vloggers baga Kuya Nald sa Metro Manila, na sunag prank na kunwari may turok tig kidnap. Dinakop na po sinda kan pulis siya dahil duman sa indang naginibuhan na offense. Itong Tokomi Brothers bag. Last time, naramdaman ko, naghihiling man ako dati kan mga vlog. Pero kan mga nakalis na, nagarin niya ko, OA naman ang mga pigigibo kain. And then nagakausa na siya kitakot sa mga tao. Pinunduan ko na ko na magiling kayo. Hindi ko lang sure kung nagbaba din ba or naglangkaw ang views ninda. Pero ang update, dinakop na sinda kang mga pulis para mapanimbag itong naging offense na duman sa prank ninda. Ang nakaiban ko po sa Lada Technical, si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Kuya Richard Astor, sa production si Tresha Mariletan, sa newsroom sa muyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz, si Ate Johnny Baliran asin si Nicole Ann Gloriani. Ako po sa nung nakaibahan, ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Pagbibili ng gamot